Tinini sal wngkha hasteni lukurokni bagwi kaisa kungchukjaknai sal. Tamoni hinkhe o salono hasteni khoroksa bukhukjwk hakotorni jotoni sai kotor sokatrokni bisingo Padma Shri sokat mankha. Bini mung wngkha mwchangjwk Rekha Chakma. Sangrong salo Delhi o hakotorni joto borom gwnang kuchukthai borokrokni bwskango President Droupadi Murmuni yak bai o sokatno yachagwi nahorkha mwchangjwk Rekha Chakma. Khorsathai kwlaio swkangni simino Padma Shri manairokni list o Rekha Chakmani mungbo saklaijak tongmani. Umor bisi 63 ni jorao kotor sokat mankha bo. Khorsathai kwlaibo hasteni Chakma bosongrokni srisitini kwcham ri takmani raidano twiwi hasteni kwbangma bwrwirokno swrwngmung yapharkha mwchangjwk Rekha Chakma. Bini obo hai kaham samungni bagwino tabuk hakotorni bwkhaktwi aswk kotor sokat riwi borom yapharjakha bono. A salo montri bokhorok Modini logio kwbangma kuchuk beremni lukurokbo manjakha Padma Shri yapharmungni pandao. Bureau Report, Kok Khorang.